Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin. Kemudian halaman 28, kitab Purukunan Mufti Jamaluddin, yaitu fasal pada menyatakan kafan. Itu jua kah? Iya, nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala, faslun, ini suatu pasal pada menyatakan kafan. Nah, jadi tuntung mamandii mayat, kemudian ada lagi kewajiban kita fardu kifayah mengkafani mayat. Bermula wajib keadaan kafan itu daripada kain yang harus memakai dia pada ketika hidupnya. Nah, dinta. Jadi kain nang bulih dipakai waktu hidup, maka itulah kain nang dipakai ketika kita mati. Nah, dinta. Apa nang harus, apa nang bulih waktu kita hidup memakai, maka bulih jua dipakai ketika kita mati. Contoh, maka harus, harus tu bulih. Maka harus bagi perempuan dan kanak-kanak. Kanak-kanak tu artinya balum balig. Balum balig tu kakanak-kanak namanya. Balig itu kan ada balig dengan haid, itu bebinian, ya kah? Ada balig dengan ihtilam, itu galibnya lalakian, kemudian ada balignya dengan umur, dengan umur. Kalau balig dengan umur itu khilafiyah antara Imam Syafi'i dengan Imam Abu Hanifah. Kalau Imam Syafi'i, balig dengan umur itu 15 tahun. Kalau Abu Hanifah, umurnya 12 tahun. Oleh karena itu, munnya urang bahilah, bahilah kah? Urang bahilah itu saapa umurnya nang maninggal, umpama urang tu umur umpama 62, umpama maninggal 62. Nah, itu potong 12 ta. Potong 12 ta, baik laki-laki, baik bini-bini. Karena mazhab Hanafi itu kan bahilah lah. Itu mazhab Hanafi. Nah, sedangkan balignya mazhab Hanafi perlu jua kita tahu. Karena di tengah-tengah kita ada pang bahilah. Ya kalo? Nah, biasanya potong 12. Kalau kita mazhab Imam Syafi'i, balig dengan umur, itu umur 15. Min kada min, datang bulan kada datang bulan, munnya anak cucu kita, pian, nggih umur 15, wajib sembahyang puasa. Anu guru, jar anak ulun belum wajib lagi sembahyang puasa. Napa jadi belum datang bulan? Berapa umur? 25, jar. Nah, 25 tuha. Jadi 15 telah, 15 tu kita Syafi'i itu 15. Nah, jadi itulah barangkali diartii kanak-kanak. Dikapani kain sutra. Nah, boleh dikapani kain sutra. Karena bebinian waktu hidup atau anak-anak waktu hidup boleh memakai kain sutra. Berarti ketika perempuan itu mati, kanak-kanak itu mati, berarti inya boleh memakai dengan kapannya kain sutra. Nah, sama itu. Apa yu hikmahnya yu? Bebinian itu boleh memakai kain sutra, boleh memakai emas. Laki-laki tidak boleh memakai perhiasan emas lah, lalakian tidak boleh, tidak boleh lalakian. Gitu. Babinian boleh. Lalakian tidak boleh memakai sutra. Ya kan? Bebinian anak-anak boleh. Gitu. Nah, hikmahnya bebinian ai kada apa-apa ai, supaya pian cantik, supaya pian bungas di hadapan laki pian. Nah, karena bungas itu ada dua. Ada bungas dari sononyo, ada bungas dari dononyo. Dononyo tuh duitnya. Duitnya. Jadi terkadang pakaian itu tarafuh, pakaian itu tazayun. Ya kah? Khuzu zinatakum inda kulli masjidin. Ambil perhiasan kamu. Maksudnya pakaian kamu. Berarti pakaian tuh perhiasan. Ya kah? Pakaian tuh perhiasan. Nah, jadi bebinian tuh bagus saja ya kalau pakaian nang bagus nih nah. Lawan duitnya ada jua, ingatakan, munnya duitnya kadada tahiring kupiah laki itu nah. Dinta. Jadi maagaki laki ja, maagaki laki ja. Nggih, cari pupur nang bagus, niatan maagaki laki, gincu nang bagus, maagaki laki, jangan laki urang. Gitu. Memakai amas supaya nang bungas, indah, bepakaian kan, bepakaian bungas jadinya. Ya kalo, jadi bebinian bulih makai amas, bebinian bulih makai sutra, hikmahnya satu, mapa gerang, membingkingi laki. Karena bebinian itu jadi bidadari pang kena. Ya kalo? Nah, dinta itu hikmahnya. Lalu bebinian boleh. Nah, kemudian dan berwarna warna dua buting leh. Dan bewarna-warna. Apa warnanya? Kasumba dan apa itu? Kumkuma. Kumkuma. Kumkuma apa? Oh, warna kuning jenar. Kumkuma tu jenar. Nah, dinta. Anu, jenar tu warnanya apa? Kuning. Ya kah? Warnanya kuning. Kalau kasumba? Umpat betakun pang, kasumba warnanya apa? Kasumba tu ada habang. Ada jua kasumba kuning lo. Ada kasumba kuning, ada lagi sebuting. Siapa yo kasumba? Bebanyak kayaknya nah. Hitam jar. Itu hijau aja sekong. Dintu hijau lah. Pokoknya kasumba tu warna-warna lah. Anu lakon kaya jadi wantik lah, jadi warna baju. Nah, kalau kita wahini balau ngarannya, bisa jua balau ya kalo. Nah, dintu ta. Nah, jadi boleh itu ta. Karena itu warna cerah jadinya anunya. Nah, dintu ta lah. Jadi boleh kakanakan, bebinian itu ta. Nah, kaya itu ta nya, itu maagaki laki tadi ta. Maagaki laki. Kalau di luar rumah kada apa-apa nang hirang, nang polos-polos gitu nah. Ya kalo di hadapan laki itu bagus saja nang langkar-langkar. Langkar-langkar. Tetapi makruh, ya, tetapi makruh pang hukumnya. Jadi boleh, boleh, cuma makruh. Karena yang paling, yang disunatkan tuh kena kain kapas jar. Dintu kain katun, kain nang biasa aja. Nah, dintu jangan nang kalarangan tuh jangan. Ya kalo ada urang tabala, tabalanya jati. Itu kada boleh ke tabala jati. Karena jati itu hukum lah harganya larang. Larang inta. Jadi jangan jati. Anu, jaka nang cari kayu biasa, duitnya sadakahakan ka apa kah? Lakon kaya mubazir itu lah. Lakon kaya mubazir. Papan biasa aja, papan biasa aja. Nah, jadi tetapi makruh. Inya ulun melihat di Fathul Muin, di kitab I'anah Fathul Muin itu, Fathul Muin nih. Jadi jar khilafus sunnah itu makruh. Jadi ada kaidah khilafus sunnah makruhun. Oh, ternyata khilafus sunnah makruhun itu jar apabila sunnah itu ada nang mawajibakan. Minta berarti munnya sunnah itu kadada nang mawajibakan, kada seberataan khilafus sunnah itu makruh. Itu di Fathul Muin ta. Di Fathul Muin tu, Fathul Muin juz 1 tu itu ta. Artinya setiap sesuatu ada nang mawajibakan. Umpama contoh-contoh nih lah, kaya umpama surah. Surah itu ada nang mawajibakan. Jadi munnya kita sambahyang maninggalakan surah berarti makruh. Doa iftitah tu ada nang mawajibakan. Nah, oleh karena itu jangan tinggalakan doa iftitah, jangan penghawai. Nah, karena khilafus sunnah di situ makruh, karena sunnah di situ ada yang mewajibkan. Sama nang tasbih di rukuk, tasbih di sujud tu nah. Itu pendapat Ahmad bin Hambal ketika kita belajar Darul Hadis, nang subhana rabbiyal a'la wa bihamdih atau subhana rabbiyal azim. Itu pendapat Ahmad bin Hambal wajib. Nah, ketika ada yang mewajibkan, Imam Syafi'i sunat, ketika kita meninggalkan itu sunat, maka hukumnya makruh. Karena ada orang lain yang memadahakan wajib. Itu ta. Nah, berarti sama ini, meninggalkan sunnah itu tidak seberataan makruh. Cuma ada di antara khilafus sunnah, tarkus sunnah itu makruh. Nah, itu ada kaidah ta? Ada kaidah di Fathul Mu'in tu ada. Nah, ini sama di sini. Karena sunnahnya adalah kain kapas. Barangkali ada ulama nang mewajibkan. Lalu kain sutra itu hukumnya makruh, sekalipun kata-kata harus itu kada badusa. Nya boleh pang dipakai waktu hidup tadi. Nah, dinta. Dan tiada harus bagi laki-laki dan khunsa, tiada harus tu tiada boleh bagi laki-laki dan khunsa. Khunsa tu hukum laki-laki jadinya. Yang balig dikapani dengan yang demikian itu, itu sutra. Nah, bisakah dibulikakan itunya? Itu sutra. Karena tiada harus, tiada harus tu kada boleh. Kada boleh. Haram hukumnya memakai dia pada ketika hidupnya, nya lalaki tu, nya khunsa tu, kada boleh memakai kain sutra. Ketika hidup kada boleh memakai kain sutra, matinya pun sama. Apa kalimatnya itu bukan labisa, maknanya istakmala. Istakmala tu artinya bukan dipuruk di awak haja. Nya setiap labisa itu istakmala, setiap istakmala belum tentu labisa. Jadi labisa itu fi'il khas. Adapun istakmala yastakmilu istikmalan itu fi'ilnya am. Anu dipakai. Nah, jadi kata-kata haram sutra itu sekalipun kada diulah tapih, sekalipun kada diulah baju ka awak, diulah nang napa tu di atas tilam tu napa ngarannya? Hah? Seprai. Diulah seprai, diulah selimut sutra, lalakian berabah, dak boleh. Dak boleh. Karena bukan labisa yalbasu aja, istakmala yastakmilu. Nah, dak boleh. Jadi kada boleh ta dinto dirabahi, dirabahi kain sutra itu. Anu sutra ni paling mahal pang lah, paling mahal. Cuma kalau dipikir-pikir, Bu, untung ai dunia ni kaya apa aja nang mahalnya, aslinya tatap kada bagus. Tatap kada bagus. Carii aja ta, carii aja. Napa nang paling mahal, nang paling harat? Contoh, minyak harum misik. Minyak harum misik. Minyak harum misik tu asalnya dari mana? Nah, sebelum berubah jadi minyak harum. Asalnya dari darah kijang putih. Rupanya inya berubah. Nah, tahwil itu yang maulah dari najis berubah kada najis. Banyak di kitab itu, banyak. Nang darah tu nah, darah. Asalnya darah jadi air mani. Asalnya darah jadi air susu. Asalnya darah jadi hati hampul. Asalnya darah cuma jadi hati bujur. Asalnya darah cuma jadi minyak harum misik. Itu hukumnya ketika tahwil, ketika berubah, itu hukumnya suci. Sebagaimana khamar, minuman khamar tu nang memabukan tu, lalu inya berubah jadi cuka, cuka masam, itu halal cuka tu. Sekalipun asalnya datang di mana? Datang di khamar itu. Mudahan hidup ni mau berubah. Bahari tu bahari ai dah. Nang gawian nang kada bagus, nang kaluar rumah kada bakarudung. Ya kalo, bagawi kada tahu sambahyang. Ya kah? Ya kalo? Ni data. Kaluar rumah bajalanan kada pernah ke pengajian. Ya kalo? Ka warung-warung, ka mall-mall rajin banget. Ka mangajian kada pernah. Ya kalo, makanan parut iih aja pang, makanan hati kada perduli. Ayu, ayu, ayu berubah, berubah. Ayu berubah. Nya munnya mau berubah, bagus haja. Bagus haja asal mau berubah. Nah, misik itu asalnya darah berarti. Larang kalau harga misik tuh. Jadi selarang-larang dunia asalnya darah. Sutra, kain yang paling mahal, benang yang paling mahal dari sutra. Umpat betakun ulun, sutra tuh asalnya dari mana? Dari ulat. Anu apa, anu ulat, ulat sutra lih, bujur jua. Kan sutra kan? Berarti dari ulat sutra. Han, ulat, ulat. Iya, iya. Urangnya mamakai. Kada ingat kah pada hi asalnya? Darah tuh, hi, kan darah tuh kan najis. Ya kalo? Nah, minyak harum. Jadi entah itu pakaian, entah itu minyak harum, emas, emas, emas. Emas itu asalnya batu, bubuhan ma'dan, bubuhan tambang batu. Cuma batunya jadi amas. Nah, kaya apa katuju jadi amas tuh? Ada tuh gawian Tuhan tuh lah. Nah, dintu asalnya batu wara. Hen, kaya apa batu dikubik, bekubik dijual urang. Cuma Allah tahwil, Allah rubah. Mudahan kita berubah nang bagus. Ya kalo, asalnya jahil, wahini mudahan beilmu. Ya kalo, bahari aur nang kahulu kahilir aja wara-wiri kada karuan. Mudahan katuju ke pengajian. Amin. Ya Allah, berjamaah ke majelis ilmu ngintu nang bagus tuhanya. Tajua sudah, tajua. Berubah, berubah. Nya munnya mau berubah bagus aja hidup. Dari nang kada baik menjadi baik. Asalnya khamar jadi cuka, ya kalo. Nah, dintu ta. Hen, batu asalnya. Cuma jadi amas. Apalagi nang larang tuh madu, madu, minuman madu. Madu tuh dari mana? Dari wanyi untung ai. Hen. Itu ta. Jadi itulah nilai dunia. Jadi selarang-larang minyak harum, selarang-larang makanan, selarang-larang minuman, selarang-larang apalagi tuh, pakaian, ternyata memandang asalnya sesuatu nang kada bagus. Han, kada gegampangan, cuma lalu jadi benilai inya, benilai inya. Kita ni gin tanah asalnya, cuma dihormati urang. Ya kalo, berkat iman, berkat Islam. Sayyidina Umar tuh dikiau kada Umar, kada asalnya Umair. Ya Umair, litasgir, lil ihanah, qablal Islam. Dengan agama dan dengan datangnya Islam, dikiau urang ya Umar, wahai Umar, hilang tasgir, jadi mukabbar, ampih musaggar, ampih dihina urang, dibesarkan urang, ya kah? Sudah jadi meninggal Nabi, meninggal Abu Bakar, jadi khalifah, ampih urang mangiau ya Umar, ya Amir, ya Amiral Mukmin. Han, kada gegampangan. Jadi ingatakan asal kejadian air mani yang hina, tanah. Tanah kita nih. Jadi kayapa aja manusia nih mulianya tanah, tanah, tanah. Kayapa aja haratnya sutra, ulat asalnya. Nah, dinta. Nah, kemudian pulang sambungannya. Nah, jadi lelaki tidak boleh makai sutra, ingatakan. Dan tiada memadai. Dinta. Tiada memadai kah? Dan tiada memadai kafan yang kelihatan warna kulit serta ada yang lainnya. Selama ada nang lain, kada boleh sesuatu kain-kain itu nang kelihatan warna kulit. Apa contoh kelihatan warna kulit? Plastik. Lapik kitab. Ada kalo lapik kitab? Atau nang urang di bandara tu, napa nang dipundut urang tu? Mayat dipundut itu, nah, itu. Itu kada boleh jadi kain kapan itu. Ya kalo, salama ada nang lain. Itu kada termasuk nutup aurat. Karena ada di dalam kitab itu jar, ma yasturu launal basyari. Jadi kain yang kita pakai sembahyang adalah sesuatu yang menutup warna kulit, ya kah? Menutup warna kulit. Berarti munnya kelihatan warna kulit, ndak sah. Ndak sah. Gelap. Gelap itu bukan penutup warna kulit. Karena munnya dikatik batilanjang. Jadi kada boleh sembahyang batilanjang sekalipun pajah lampu. Siapa nang melihat, ujar. Aku jar hantu. Nah, dintu ta, ndak boleh, ndak boleh. Atau di banyu sembahyang, selawar handap. Jadi siapa melihat jua jar, ndak boleh. Ya kalo, atau dipundut lawan plastik tadi teh, nang lapik buku, lapik kitab rajin tu, nang tarang, nang putih tu. Ndak boleh, ndak boleh, ndak boleh. Nah, sudah. Dan tiada memadai dilumuri mayat itu dengan lumpur. Nggih. Serta ada yang lainnya. Oh, syaratnya ada yang lainnya. Jikalau rumput sekalipun. Sekali rumput sekalipun. Berarti alah jadi rumput, rumput lawan tanah. Sekalipun keduanya ini menutupi warna kulit, akan menutupi warna kulit. Ya kah? Kayaknya manang rumput, kalah tanah. Mengapa gerang? Karena si rumput itu inya mampu menghilangkan lekukan badan. Ya kalo, adapun si tanah pasti masih kelihatan punya likukan itu, nah, itu, nah, itu, itu. Nah, di tanah. Ya kalo, sekalipun kita sembahyang itu sah dengan tanah. Urang bahuma, lalu sembahyang, kadada membawa tilasan, anu tapih, kada membawa anu neh. Juhur kan istirahat tah. Kaya apa sembahyang juhur atau kaya apa sembahyang asar? Tilasan di awak. Cuma ada belubang di tampaha. Nah, boleh cari tanah licak, pupuri. Pintangan tanah licak, Allahu Akbar. Sah. Sah sembahyang. Kadada alasan kada sembahyang sekalipun di puhumaan. Kadada alasan kada sembahyang sekalipun di atas jukung maiwak. Kadada alasan kada sembahyang sekalipun di atas mutur batu bara. Ya kalo? Kadada alasan kada sembahyang sekalipun manyupir, batuyuk langgar masigit dilalui. Ya kalo? Jangan singgah ka langgar bakamih haja, sembahyang. Sembahyang lebih abdal pada bakamih. Ya kalo? Kada tu bujuran tu. Han, itu sah. Nah, cuma ketika mengapani mayat, ada rumput, ada tanah, tanah lumpur. Rumput manang, karena rumput itu kan inya mendinding warna kulit dan mendinding lekukan badan. Anu, sekali lagi nah, bebinian, jangan keluar rumah basalawar lijing haja. Pahamkah? Berarti guru kada boleh lah belijing. Boleh ai. Cuma jadi dalaman. Jangan nang lijing tunggal. Paham ai kalau lijing tunggal? Mantak-mantak burit ganal nah. Ih, begenjot. Jangan, jangan, jangan bebinian ai, jangan, jangan bebinian ai. Kelihatan bicak, bicak tu biding cawat. Inya kantat kalo, kada boleh ta. Itu tu nang kasiyatun ariyatun bapakaian cuma kaya batilanjang. Bidaakan, bidaakan aurat fis shalah lawan aurat fin nikah. Kita belajar fikih Fathul Muin, belajar. Jadi ada aurat fi kitabis shalah, ada aurat fi kitabin nikah. Paham ai kalo? Kalau fis shalah masalah sembahyang, menutup aurat hukumnya wajib, sekalipun lawan tanah tadi. Cuma tanah itu kada kawa bawa bejalan. Dan kita kada boleh jua melihat, ai, pakai tanah. Kelihatan tiga serangkai. Ya kada boleh. Karena itu kan lekuknya kelihatan. Masalah sembahyang oke, masalah bejalanan kada oke. Paham ai kalo? Jadi jangan bebinian ai anu memakai salawar lijing tunggal. Kalau diulah nang apa? Dalaman kada apa-apa, bagus banget ngintu teh. Jangan nang bawa keluar tadi teh. Nah, nintu mantang-mantang nang burit ganal sidin. Jangan. Nah, kemudian pulang sambungannya. Napa pulang? Nah, dan tiada, apa pulang? Haruskah? Dan tiada harus mengkafani lah. Ha, dengan kain yang kana najis, yang tiada dimaafkan. Jadi jangan memakai kain yang kana najis. Ada beisi kain ihram. Cuma kain ihram ni lawas banget di lemari. Sakalinya jadi apa itu, sarang tikus, kamih tikus, tahi tikus. Nah, jangan dipakaiakan ka urang mati kecuali diberesihi dahulu. Paham ai kalo? Nah, itu teh. Gitu. Jadi bagus banget tuh dipariksa, dibagusakan, dikantungi aja kain kapan tuh nah. Anu kain apa, kain ihram kah? Jadi munnya urang tuh lah beumrah ya kalo, memakai kain ihram dibawa tawaf macam-macam ya kalo, dibawa sa'i itu nah. Jadi kena anu niatan handak memakai saurang kah, kaluarga kah ya kalo. Nah, anu bujur-bujur dijarat supaya kena najis kena. Najisnya tikus macam-macam ai. Tinta. Nah, jika ada kain suci nang lain, dengan catatan nang lain ada nang suci. Jadi salama ada kain suci, kada boleh kain nang kana najis. Dintu susunannya daripada sutra sekalipun leh, daripada sutra. Ada apa tuh? Dan sutra dan yang warna kasumba dan kumkuma, janar tadi, dan barang sebagainya. Bujur tak? Adapun kain sutra yang suci, kain sutranya suci atau barang sebagainya, maka didahulukan daripadanya kain, daripadanya nya nang sutra nang suci nah, kain yang kana najis. Manang sutra. Dintu ni darurat ngarannya, ad-darurat tubihul mahjurat. Asalnya kada bulih berubah menjadi boleh. Dan jika tiada diperoleh kain, maka wajib dikapani dengan seumpama apa itu? Belulang. Napa belulang? Kulit kerbau yang dikeringkan atau kulit kerbau yang diawetkan. Dintu, anu ai, nang disamak itu nah, nang disamak. Itu ta, disamak, nang diulah urang dauh, diulah urang terbang, ya kalo? Nah, dintu ta, belulang. Atau tikar. Di kampung tuh tikar napa ngarannya? Tikar purun. Purunnya pang pian jar. Tikar haja kada purun. Atau tikar, tikar purun. Dan jika tiada diperoleh yang demikian itu, maka dilumuri dengan lumpur. Berarti lumpur itu terakhir. Kan? Kada gegempangan beuntung lah. Gitu ta. Bermula sekurang-kurang kapan yang wajib bagi laki-laki dan perempuan yaitu sehelai kain. Garisi sehelai. Sama itu sehelai. Itu batas wajib nih, batas wajib. Batas wajib. Sehelai itu batas wajib. Batas wajib. Nang bagusnya tu labih pang pada sahalai. Cuma dulu kaya baudu jua, basuh muha tu sakali. Nang bagus tu taslis pang. Maniga kali mandi. Cuma dulu sakadar tahu dulu sahalai itu batas wajib. Nah. Nang sifatnya pulang sifat nang sahalai tah, yang menutupi sekalian badannya. Tetapi sunat bagi laki-laki tiga lapis kapan yang menutupi tiap-tiap lapis akan sekalian tubuhnya. Nah, dinta ta, dinta. Mengapa gerang? Dari karena Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikapani dengan tiga lapis. Tiada di dalamnya baju dan surban. Nah, titik dulu di situ. Biasanya kita nukar kain kapan. Kain kapan kita tuh kayaknya dasar anu apa, kada cukup kah? Anu, nang urang tuha kalau kakanakan cukup ai. Apalagi awak ganal. Jadi sebuting tuh kayaknya kada cukup. Karena munnya dilipat sama itu anu kada cukup. Biasanya rajin, biasanya nang ulun tahu tah, biasanya kain sebuting ni dibagi dua. Kena di apa? Dijahit. Dijahit. Nah, sama ini nah. Dijahit. Paham ya kalau bentang? Supaya kena memaisnya tuh teliput. Inta, tiga buting ta? Tiga buting ta? Tiga buting ta? Inta. Jadi ibaratnya tiga buting lah, satu, satu, dua, tiga. Nah, tiga buting. Tiga buting sudah. Nah, kemudian kena yang ini ditatak dua ya kalau tatak dua tuh kena disambung sebuting-sebuting, nah tinggal lagi sebuting. Ambil kena sebuting. Sebuting ini kena tatak dua, sambung kena sih. Nah, ada kalau sisanya separuh, ya nang bebuhan nang memiradui, menukupi muha, menggusok gigi semalam. Ya kalau nang dinta tah, nang macangan itu toh, nang sisa saparuhnya tuh, nah dinta tah. Atau kulir menjahit. Kulir menjahit. Ada caranya. Kulir menjahit tuh ada caranya. Kulir menatak. Jadi selibar-libarnya. Jadi kayak apa caranya? Caranya tuh ditumpang sama ini nah. Model kayak besilang. Nah, kayak ini nah. Besilang gitu nah. Jangan sama ini, talapas kena. Jadi besilang sama ini. Nah, besilang sama ini. Jadi pintangan luasnya berarti pintangan kapala awak. Pintangan batis yang ini. Nya kan munnya ditindihi mayat tuh nya kada anu, kada lapas. Nya takunci ulih barat mayat tuh sudah. Paham ai lah? Nah, satu. Nah, dinta. Nah, dintu jua pulang sama ta? Nah, dua. Sama ta? Berarti anam buting. Anam buting. Sama ai pada anam buting. Tadi anam buting jua ya kalau cuma lima lih, lima lih. Lima. Kan tiga buting. Ya kalau ngatakan limpat kapala sekilan, limpat batis sekilan supaya kawa menjerit pucungnya tah. Jangan mempas. Paham ai kalo? Nah, dinta. Jadi ini tiga buting sudah. Sebuting ini tatak dua. Nah, berarti ampat tuh lah. Ambil pulang sebuting. Berarti lima lih. Nah, sebutingnya berarti sisa setengah. Ya nang diulah nang macam-macam nang memandii kena macam-macam itu tah. Memiradui macam-macam kain yang itu han. Lima jadinya atau dua, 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 anam. Cuma beitu nah, belapis. Boleh, boleh. Dinta. Nah, dinta. Cuma ingatakan tatap batas wajib sahalai. Itu batas wajib. Nang abdalnya, nang sunatnya laki-laki tiga lah, tiga lapis. Nah, sama itu. Nah, jadi Nabi Muhammad tiga lapis saja. Ini tiga lapis jar Nabi itu kan riwayatnya nah. Nah, dinta. Tiga lapis jar. Nah, pulang sambungannya. Napa pulang? Dan harus, dan harus dengan, dan harus, dan harus tuh boleh dengan tiada makruh, apalagi haram. Kada ngitu nah. Mengkapani laki-laki dengan lima lapis. Nah, berarti lima lapis boleh. Kayak apa contoh lima lapis? Yaitu baju. Nah, tambahi ngitu, baju dan sorban. Andaki baju dan sorban. Ya kah? Baju dan sorban. Kan baju satu, sorban satu. Dan tiga lapis. Nah, berarti dua tambah tiga, Lima gitu. Almarhum abah ulun, arwah abah gitu nah, arwah abah. Jadi arwah abah ada sudah kain tiga buting, ada beisi kain ihram beumroh, ya kah? Nah, dinta kain ihram umrah tuh gin kayaknya masih halus ya, bersambung ya masih. Nah, jadi dipakaiakan tiga lapis tuh. Nah, ada gamis ulun, ulun bawa pembacaan rajin, ulun bawa ceramah, bawa ulun pembacaan, maulitan ulun bawa baju ngintu ta, baju ngintu. Nah, ulun pakaiakan lawan arwah abah ulun ta. Gitu. Jadi baju gamis tuh ditatak tadi anak supaya kawa mamuruk han. Inta ta. Inta. Ya kah? Inta. Jadi kena di apa, dibulangi kah, dibulangi ya kalau disurbani. Urang menyambat bulang ini surban. Ya kalo? Nah, dinta berarti kan satu surban, yang kedua gamis, dua hanyar tiga lah lapis. Seandainya tiga lapis haja pang kada bagagamisan, kada basusurbanan, kada papa. Tu pang Nabi Muhammad. Ya kalo? Nah, dinta. Nah, kemudian pulang sambungannya. Nggih. Apa pulang? Nah, mana? Karena ada dalil, dalil. Karena Ibnu Umar, Ibnu Umar kah? Yakni Abdullah bin Umar, sahabat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengkafani anaknya dengan lima lapis. Nah, ada aja dalil lima lapis. Ya kalo, ashabi kan nujum, sahabatku seperti bintang, kan? Jadi bulih aja kita, artinya bulih aja tah. Dan sunat pulang, dan sunat bagi perempuan dan bancir, apa nih? Bancir kah? Bancirnya. Bancir tuh khunsa buntun lah. Yang bisi kamaluan dua tuh, lain bincung nyata kan. Lima lapis kapan. Nah, bebinian lima lapis kapan gitu ta. Bebinian dasar mulai bahari dah banyak bisi baju mulai bahari dah nya. Pian tiring lamari tu lah, lamari tu lah di rumah lamari pian tu nah cobaan tiring, buka seberataan, seperberapa baju laki, seperberapa baju bini. Kayaknya tiga parapat baju bini, baju laki saparapatannya dijajahnya kita. Ya, cuma dasar bebinian tuh dasar banyak pang, kada kawa ai, ada karudung, dalam karudung tuh napa ngarannya? Talakung, han, dimapa inya? Baju tuh ada baju lapis, ada apa lagi ta? Biha, ya kalo, gitu ta. Di Sumatera tuh biha begantungan, ada di motor, nyaplat, nyaplat biha. Kalau kita dia, ya kalo, di Sumatera tuh biha. Nah, jadi kalau ke hilir tuh biha bejalan ta. Gitu. Plat motor beruntung ai. Nah, dinta ta. Jadi bebinian dasar banyak tuh, dasar banyaknya, dasar banyaknya, dasar banyak. Jadi bebinian tuh ngapa-ngapa bepundut-pundut awaknya. Itu ta. Pertama, itu kata tadi teh. Satu, satu yang pertama kan lima lapis. Pertama tapih. Ada diulah tapih. Izar, izar, tapih. Kedua baju, diulah baju dua. Dua sudah. Yang ketiga tudung kepala, karudung, karudung, yaitu talakung. Nah, tiga sudah. Kemudian dua lapis kapan di luarnya. Nah, dua lapis saja nang tadi. Itu dua lapis nang tabuat kain ihram tadi teh. Tabuat kain ihram. Ada jua bebinian tuh, masya Allah. Nini-nini di kampung sembahyang juhur, asar, maghrib, isya, subuh itu di sajadah sidin tuh ada kain kaci, kain kapan diulah sidin apa? Kasujutan sidin. Aku jin munnya mati kain ngini ja sin kena tolong kapaniakan. Han, dintu nang kubawa sujud, kubawa sambahyang. Dintu ta. Kada apa-apa, boleh itu, bagus saja, tatabarukan lawan ibadah tuh boleh. Sebagaimana Salahuddin Al-Ayyubi, Salahuddin Al-Ayyubi ketika sidin perang, setiap pian sidin perang ada licak-licak di awak, licak-licak di sepatu, di hilim perang. Itu tanahnya tuh dikumpulakan sidin, ulihi sagumpal dua gumpal tuh. Kena perang pulang nintu. Sampai ganal dicampuri sidin lawan banyu jam-zam, banyu zam-zam. Diulah sidin bata, diulah sidin bata bantal. Mun aku mati, tolong jadiakan bantal aku dikubur. Napa garang? Karena tanah ini aku jihad fisabilillah. Napa dah boleh? Napa dah boleh? Itu pang kain ihram tadi. Kan umrah kalo, haji kalo. Mudahan jadi syafaat. Amin. Kita percaya diberkat tuh percaya. Kita percaya diberkat tuh percaya. Berkat ibadah tuh kita percaya. Nah, itu ta. Nah, kemudian pulang sambungannya. Nah, itu ta. Nah, ada dalilnya bebinian lima lapis nih, ada dalilnya. Nah, ya kah? Maka dua lapis kapan di luarnya. Dari karena, nah, ada dalilnya. Anak Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bernama Ummu Kulsum dikapani ia dengan lima lapis, ya kah? Dengan lima lapis. Di kitab tu jar Nabi Muhammad melajari lawan pemandian. Nya pemandian di Madinah itu ada riwayat di antaranya satu Ummu Atiyah. Ummu Atiyah, satu pemandian orang mati, termasuk memandii anak Nabi Muhammad. Yang kedua namanya Asma binti Umais. Jadi Asma binti Umais ini juga pemandian orang mati di Madinah. Munnya ada bebinian meninggal, nah ini nih memandii ini. Nah, yang ketiga memandii orang mati adalah Safiyah, bibinya Nabi kita Muhammad. Safiyah. Ya kah? Safiyah. Jadi Ummu Atiyah, Asma binti Umais dengan Safiyah. Nang betiga ini adalah bebinian pemandian orang mati di zaman Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita kada memandii kan, cuma bebuhannya tuh memandii, cuma Nabi melajari anu kubui anu, kubui anu, anu kain kapannya anu anu, Nabi melajari. Nabi melajari ta. Bah, kada kegampangan. Nabi melajari. Nah, jadi nang Ummu Kulsum lah lima lapis dan harus dengan tiada makruh mengapani perempuan dengan tiga lapis. Seandainya tiga lapis, guru, boleh. Ya kah? Dan makruh melebihi kapan laki-laki daripada lima lapis, lebih pada lima jangan. Ya kah? Dan kata setengah ulama haram. Nah, kemudian dan sunat inggan situ. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita saleh-saleh, mudahan mati kita husnul khatimah. Jangan ada hutang lawan Allah, mudahan jangan ada hutang lawan hamba Allah. Mudahan sugih murah rezeki seberataan. Al-Fatihah.